Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа республикӑра шалу парӑмӗ 3 миллион тенкӗ ытла чакнӑ. Раштавӑн пӗрремӗшӗ тӗлне тӑватӑ пӗрлешӳри 72 ҫын умӗнчи парӑм 4 миллион ытла тенкӗ шутланнӑ. Ӗҫ укҫипе ҫыхӑннӑ ыйтӑва правительство ҫуртӗнче ҫӗклерӗҫ. Ӗҫлекен ҫынна кашни уйӑхра икӗ хутчен шалу памалла. Анчах хӑш-пӗр предприяти-организаци ертӳҫисем ку тивӗҫе пурнӑҫламасӑр саккуна пӑсаҫҫӗ. Тӳрӗ кӑмӑлпа ӗҫлеменнисен тӗлӗшпе йышӑнакан мерӑсем лару-тӑрӑва лайӑх енне улӑштарма пулӑшни куҫкӗрет. Кӑҫалхи ҫул пуҫламӑшӗпе танлаштарсан раштав уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне ӗҫ укҫи парӑмӗ 87 процент чакнӑ. Республикӑра ӗҫ укҫи мӗнле тӳленине вара куншӑн яваплисем ҫирӗп сӑнаса тӑраҫҫӗ. 738 ҫын умӗнчи 28 миллион тенкӗ парӑма тӳлесе татнӑ. Пӗлтӗрхи 11 уйӑхра, сӑмах май, 2149 ӗҫчен умӗнчи 37 миллион тенкӗлӗх шалу парӑмне парса татнӑ. Чӑваш Республикин патшалӑх ӗҫ инспекцийӗн ертӳҫи Алексей Метелкин каланӑ тӑрӑх, шалу тӳлес енӗпе ӗҫлев саккунӗсене пӑснӑшӑн должноҫри 61 ҫынна, 29 юридици сӑпатне, ҫичӗ усламҫӑна штрафланӑ, 199 асӑрхаттару хатӗрленӗ. Тӑватӑ организаци ертӳҫи тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарас ыйтупа тухнӑ. Ларура 2023 2025 ҫулсем валли пӗрле канашласа ӗҫлеме виҫӗ енлӗ килӗшӳ ҫирӗплетрӗҫ. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗ, Чӑваш Енри ӗҫ паракансен пӗрлӗхӗ тата Чӑваш Республикинчи Чӑваш Рессовпроф профсоюз организацийӗсен пӗрлӗхӗн социаллӑ ӗҫтешлӗхӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев каланӑ тӑрӑх, килӗшӳ экономикӑн пур тытӑмӑн аталанӑвӗпе тачӑ ҫыхӑннӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Юрий Марков.